Үтүө күнүнэн саҥа сылбыт саҕаланан, күммүт арыый уһаан, оҕуруотчуттарга түбүктээх күннэр тиийэн кэллилэр. Онон бүгүҥҥэттэн дьэдьэни үүннэрии туһунан тэттик сүбэлэрбитин саҕалыыбыт. Тохсунньу, олунньу ыйдарга дьэдьэни үүннэрэргэ саамай сөптөөх бириэмэ. Быйылгы луннай халандаарынан тохсунньу 23 күнүттэн 30 күнүгэр диэри үүннэриэххэ сөп диэн этиллэр. Бастатан туран, олордор буорбутун бэлэмниэхтээхпит. Манна маҕаһыыҥҥа араас аналлаах буордар атыыланаллар, ону туһаныахха сөп. Эбэтэр дьиэ услуобуйатыгар хара буору, кумаҕы булкуйан, сөптөөх буорбутун оҥостор эмиэ барсар. Буорбутун икки хонук иннинэ бэлэмниэхтээхпит. Манна араас үөнүн-көйүүрүн, бактериятын өлөрөр наадаттан Марканцовкалаах оргуйбут итии ууну кутан туруоран эмтиир ордук. Онтон иккиһинэн биһиги олордор иһиппитин бэлэмниэхтээхпит, иһиппит түгэҕин маннык тэһэппит уонна иһиппит хайаан даҕаны ыраас буолара ирдэнэр, ол иһин марканцовкалаах уунан эмиэ сууйан ылыахтаахпыт. Ол кэнниттэн бэлэмнээбит буорбутун кутабыт. Буорбут көпсөркөй, сымнаҕас буолара ирдэнэр, кытаанах буорга сиэмэбит тахсыыта мөлтүүр. Буорбутун биһиги 2-3 сантиметр халыҥнаах гына кутабыт уонна дьэ бу курдук тэҥнээн, көпсөтөн биэрэбит. Уонна уу кутабыт, уубутугар биһиги хаар уутун туттарбытын ордоробут. Дьэ бу курдук кутан, бэлэмнээн, тэҥнээн бараммыт биһиги сиэмэбитин ыһар, грядкэбитин оҥоруохпут. Грядкэбит буоллаҕынан наһаа олус дириҥ буолбат, биир сантиметр буоллаҕынан сөп курдук оҥордубут, тэҥнээтибит, грядкэбитин арыый чиҥэтэн биэрэбит уонна бүгүн биһиги королева Елизавета диэн бөдөҥ астаах дьэдьэни үүннэрэбит. Дьэдьэммит сиэмэтэ бу көрөргө курдук олус бытархай, кинини ыһарбытыгар биһиги зубочистканы туттабыт. Зубочистканнан биир-биир сиэмэбитин ыламмыт грядкэбитигэр бэйэ-бэйэтиттэн иккилии, үстүү сантиметр тэйиччи сытар гына ыһабыт. Сиэмэбитин ыһар иһиппит маннык кыра, дьоҕус, тутарга, хабарга удобнай буолара ордук дии саныыбын. Ол иһин бу маннык кыра контейнердары туттааччыбыт. Сиэмэбитин ыһан бүтэрдибит, маннык кыратык уу ыстара түһэн биэрэбит, аргыйа аҕайдык. Уонна билигин биһиги ханнык суорду олордубуппутун бэлиэтээн, хаһыс чыһыла олордубуппутун суруйан бараммыт маннык таһыгар сыһыаран кэбиһиэхтээхпит. Бу элбэх суорду олортоххо буккуллубат наадаттан дьэ бу курдук хаппахтаан баран биһиги икки күн аспакка сылаас сырдык сиргэ туруоруохтаахпыт хайаан даҕаны. Ол кэнниттэн үһүс күнүттэн биһиги саҕалыыбыт, дьэдьэммитин көрөрбүтүн-харайарбытын. Дьэ бу мантан саҕаланар эһээхэй оҕо курдук биһиги күн аайы кинини биэбэйдиирбит. Манна биһиги кинини күн аайы салгылатыахтаахпыт, хайаан да хаппаҕын аһаммыт уонна уу кутуохтаахпыт. Дьэдьэн сиэмэтэ хатара адьас табыллыбат, хатта да кини уже тахсыбат. Аны олус элбэх ууну, тымныы ууну куттахха эмиэ сиэмэбит тахсыыта мөлтүүр, сытыйан да хаалыан сөп, онон уу кутарга, көрүүгэ-харайыыга олус эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһыахха наада. Биһиги бу тэттик сүбэбитин тускутугар туһаныҥ, аныгыскы биэриибитигэр көрүү-харайыы туһунан билиһиннэриэхпит.